Ego fruor structura. Ego fruor dispositione partium. Ego fruor consonantia. Consonantia verborum et sententiarum. Harmony. Et istius modi elegantius. Fere in aedificio sunt statuae, vel columnae, vel trabes, sed omnia, si recte constructa sunt, omnia inter se aliquomodo consonant, et exhibent imaginem pulchritudinis nobis, hominibus, non crocodilis. Alligators don't understand this. Sed nos possumus aestimare pulchritudinem aedificii, vel pulchritudinem cuiuslibet operis artis. Ergo mihi non in omni omnino sententia, sed in sententiis Latinis, fruor et miror. Pulchritudinem venustatem. Fruor pulchritudine et venustate. The beauty partium et sententiarum. Quia saepe inculco discipulis, si scribimus nos, sententia Latina debet bene raesonare. Et non numquam scripsi etiam pro pontifice, scripseram sententiam, no, no, non bene sonat. Tunc mutabam, mutabam nonnulla verba, vel invertebam verborum ordinem, multo melius. Quia Romani non scribebant, sed omnia memoria retinebant. Erat opus memoriae. Aperio librum De Senectute Ciceronis. Est lapis pretiosus, a gem, gemma Ciceronis. Cirus quidam apud Xenophontem eo sermone, in that conversation, virgula, comma, quem moriens habuit, quemadmodum senex esset, you see the levels. Negat se umquam sensisse senectutem. Cirus, first word, subject. At the end, negat se senectutem sensisse. And I could close the book and recite this from memory because it's so well structured. Cirus quidem apud Xenophontem eo sermone, quem moriens habuit, cum adhuc admodum senex esset, negat se sensisse senectutem. Est pulchritudo. Auditur pulchritudo. Auditur. Fortasse edigamus aliam sententiam. I don't care. Edigamus aliam sententiam. A. Oh! Titulo loquitur de sene se puero, when he was a child, about an old man, se puero, allative absolute, when he was a child. Ego, Quintum Maximum. Ego, subject, Quintum Maximum, object. And the sentence goes on for 12 more lines. I have a subject and object. Eum qui talentum recepit adolescens ita dilexi senem, ut aequalem. I loved Quintus Maximus, who took over Tarentum. As a young man, I loved him ita dilexi. I loved the old man, ut aequalem, as a contemporary, as equal to me. You can almost memorize the whole book. Because it's like da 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 da, da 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 da, Beethoven.